Nigeria, a country blessed with a vibrant youth population, a grossly underutilized youth population. What are the challenges of youth development? What are the solutions? As a youth, what are your contributions to national development? Ensuring you become one of tomorrow's leaders of a greater Nigeria. Answers to these questions and the X-ray of burning youth development issues are our focus on Word for Youth. Word for Youth. It is what it is. Word for Youth, the program that seeks to address Nigeria's youth development drawbacks. It's time to do away with cheap talk. It's time to get down to brass tacks. Create the foundation for a better Nigeria on Word for Youth. Coming soon on this station. Word for Youth. It is what it is. Ta wụ nịnị anda ebira ene re mi dụ wa wụ mị ịrẹyị nị. Tị ịrẹsụ eyi ọgẹ ọnị maanị sị vọ vịda wụ nịnị ẹkụhị hinta hinta ana vị Ebira Vabẹ. Ana ka ụmẹ ya nịnị Ebira Vabẹ vana vẹ kọnọ va sị zụ wụ nịnị irenyi irenyi ana kaka a vọrọ ka wa yẹ nịnị nịnị. Ọdọvịdị awụ nịnị anị meeting a mẹmẹ vọrọ ka ẹwụ nịnị ana dụ wa zeze wee lo nịnị. Ịsị oyẹtẹ, ịsị ohiku, a mẹmẹ vọrọ ka asị wo pe de zirẹma evetuọ. Dụ rẹ yẹ nịnị ka Ebira Vabẹ eyi ọgẹ ọnị sị vọ vịda wụ nịnị anị, vọ nị ya sị mọ nọ ya za irenyi irenyi ana kaka aza ana ka ẹyaa sị ohu, ẹyaa da rẹ, ẹyaa mẹ ụkọrọ ụvọ, tọ nụ ụkọrọ ịjọva, wè sì ka wa kụ́ aza ana kaka aa jẹrị ịrayị, avaba anị irenyi irenyi vọ nị ya mẹmẹ. Dụ rẹ yẹ nịnị ka ị maanị sị ịnọmba ẹtịtẹ ịrẹsụ keke eto re, ya mana va mẹ ta ịrẹsụ eto ọnị sị vọ vịda wụ nịnị. Mẹ kụkụ vọ wụ wa wụ nịnị, a vị ẹmị ozi ewu nịnị, Sani Ahmad Tijani, ọnị ọ yẹ tị nị T Bright nịnị, ma kụ́ wụ nịnị pataki. Ama dị ya va sị ụmẹ tụ́ ọvịdị, na vẹ dere, dị ya sị ngụ ohu, dị ya vẹ nịnị dere. Avọ nịnị. Hey, ebira, ọ sị ngụ ẹnya zune o, ẹnya zune ọnị maanị sị vọ vịda wụ nịnị, ọ rẹ zị vẹ o, ọsọnị ọnọnị, o hine, ọ kụrọ ẹgẹngụ, dọ bara ẹma gara uze hi avaba ẹkụra nị, mẹ sị ka mẹ sị yẹ oboro anị, ẹnẹ ịva ana vị ana vana maanị sị eto irenyi irenyi vọ vịda wụ nịnị, a vị Ebira Vabẹ, ana hụụnị uruku ẹbanyị Ikonyara vẹ, ana hị́ ọm The Kogi Google Production, wẹ sị ka wa dọ ọm fọ mọ ẹnya zune ana vẹ oze anị, re kẹnẹ ka wa nịnị website The Kogi Google Production, ana vị www.thekogigoogleprd.com, du we re kẹnẹ ka wa download form awụ, du we register ịzọọ, du we fill anị, avaba secondary school ene yẹ tẹ ebira, wa nị nyị ọm form ọnọnị tị nani, ana kaka wa nyẹngụ na dọ. Boro anị achuchu ẹhị wa sị dị form awụ, o vị kẹnẹ ka wa sị ọnịpaapa, wa dị 100,000, wa sị ọnịpọhụva, wa dị 70,000, wa sị ọnịpọhụta, wa dị 50,000. Hụụnị 18 years na ngụ nị 25 years kẹnẹ, ẹ va zụ kụ́ pa ịnị ọm ẹnya zune ana vẹ anị. O vị ka irenyi irenyi vọ nị va sị vọ vịda wụ nịnị. Dị Ebira Vabẹ rẹ nyị ọtị na nị ka ẹnị va sị 10,000 naira yị 10 participants ana kaka ẹ vịdị vẹ, ịnị aza ana kaka ẹ zụ nyị ẹzẹ, ẹ zụ kụ́ ẹnya hi ẹngụ, dị ẹ ja hẹ nị. Avọ nịnị. Ehe, látòrí ìdárayá hí orí ọ̀dọ́, látòrí ọ̀dọ́ olóṣèlú títí dé orí àwọn lọ́balọ́ba àti ìjòyè ra wọn. Ẹ̀kọ́ àti àṣà àti ìṣe ra. Ètò Ẹjáyé Gbọ́ ra, ó ti rá láti jẹ́ àmọ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní ìṣẹ̀lẹ̀ ní agbègbè ra àti àyíká ra nílẹ̀ Òkun. Ẹ a gbọ́ ra, ẹ a wo ra, níbi ẹ̀ ti yà wò ra ẹ̀. Ètò Ẹjáyé Gbọ́ ra ti mú àárín gbogbo ní bẹ́ẹ̀ ṣẹlẹ̀ ẹ a wo ra lórí rẹ̀. Ẹja sọmọkọ o, àmọ́ sọmọ. Anyị ehi nịnị anda ya n'ebira. Ọsẹsa vị ịrẹsụ koko eto ra o, a vị ka ịrẹsụ iredio wa vẹ, wa yẹ kẹnẹ ka Ebira Vabẹ a sị ọm eyi ọgẹ ọnọnị vọ vịda wụ nịnị anị. Dọ ọm ya va dụ mẹ tụ́ ọvịdị dere, ya maanị nyị ọm ọyịnọ ọchee anị, ana ka ụ mẹmẹ yẹ nịnị. Anda ayị anebira ene hị́ ọm Ẹtị Kwara, ẹ ka kẹnẹ sị ụmẹ ọnọnị ẹnẹ sị sị ọm, ẹnẹ sị sị ụvọ hi ọyị, ozi ewu nịnị amohi, Governor Yahaya Adoza Bello, ana ka avụrị ọnị ọ ra mẹ irenyi irenyi, dọ rẹ nyị ọtị na ka ọnị aa va vẹ boro anị ka ẹnị va na maanị jẹ ịrẹma anị pataki ka ọ va vẹ, ka ẹnị va na maanị jẹ, dị ayị ene hine, ka ẹnị va rẹma re ka ọ va rẹma rẹ sị yaayịtẹ ịzọọ ịnị ọm ụmẹ ana vẹ tụ́ ọvịdị anị, dị ẹ va rẹma ba aduwa anị ka Ohomorihi ọ va vẹ ka ẹ dụ ịjọva ọ ká ahụ, ka ịjọva anị ọnọnị vị ọnị ọ va mẹẹ tụ́ ẹtẹ nị ka ò re kẹnẹ ka ọnị ọ sị ụmẹ tụ́ ọvịdị ọnị aa zị ụsẹ ana vọrọ ka ọnị ọ̀ zị. Dị mị rẹ sị yị wụ nịnị ịsọnị dị mị va nọ nị ka ọza ana ka a sị enube anị va vịdị awụ nịnị ọnị ọ vị ezi ewu nịnị ene hị́ ọm Ẹtị Kwara ana vị anebira, avaba ẹnịnị ịsa ka ẹ maanị kụ́ gụ nị, ka à yẹ kẹnẹ ka ẹnị ẹ rẹ yẹ eehi, ẹnị ụvọta ana rẹ sị ụvọ tụ́ ịnị ọm ọkụ ẹngụ ọnọnị ka aa mẹẹ nị. Ìmọ̀ṣọ̀kan tí ìṣọ̀lá gẹ̀. Wow! Ekidẹ che wa gẹgẹdẹdẹ, jẹ kuma gbomu wẹ, ekidẹ che odu kaneke du kọlọ nyọgba, ka ahụ du gbẹdẹ hu amọma agbadufo ọnẹkẹlẹ kpọnọ maneke kọma alukuma gba, kpai alukuma kọ, ichiwa Igala, omi kuna ka ichọma mẹ kukwoja nẹ Igala dẹ, ẹdọmi chẹbọ kugboji le uchọma mẹ Igala. Mẹ kina gowa Oji Television kidẹ nọgba. Ẹkidẹrẹ ma obino. Anyi ehinin andayi Anebira, ma ka ọnị na jẹn ka eyọgẹ irenyi-irenyi vị ọnị yaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ananka ụmụ ya nịnị, ẹnyụmọ nọm ebira avabẹ va sẹ sị ịrẹyị ana ahịka ka ọza ọ nyị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ịrẹyị ana nyị ịrẹyị ene hine ọntụrụnẹ ana ọrọkụ awụ nịnị irenyi-irenyi ị va sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ọgụ ahụ vị ịrẹyị ọnị ya nịnị ana jẹn ọ vị ka hụrị ịrayị ohutoro himba ịnọm Government House ẹtẹ Lokoja ana ahịka ka a nyị ẹtẹ Kogi. Ọza ọ nyị irehi ọm ahẹkẹ anịbọbọ ana ahịka ka a wọrọ kẹnẹ rẹ kụọ ọm Ohomorihi ịnị anị ẹnẹẹnọm ozukọrọ ịnị Government House. Dị ọm ozi ewu nịnị amohi Governor Yahaya Adoza Bello va mavụ rị ka oni ore kẹnẹ ka a dọ irehi ọm ẹmị ahẹkẹ anịbọbọ yị ọm anịbọbọ ịnị ọm Government House. Ọdọvịdị ọm ahẹkẹ hụrị yị ọsọọ vẹn. Ana vị National President of Christian Association of Nigeria, CAN, Reverend Dr. Sam Ayokunle, ọnịrị Kogi State Chapter CAN Chairman, Bishop John Ibenu. Ka ọ vẹ dị ọ vẹ obiri ẹnị sị ụvọtị nọm foundation ọnọnị ele yị ọm Government House ịnị ịrẹyị ọm ahẹkẹ ịbọbọ ọyị mẹ nị. Ịzọọ ọ kụkụ rẹ yị va ha irenu dị ọ rẹ kà rẹ ka 30.8 billion bailout ana wọrọ ka ịjọva ẹbẹẹba ọ sị vẹ, ọ zị vẹ booro aanị, ọ vara ẹma sị yẹ andayi ẹtẹ Kogi nị ka ẹnẹ yẹ kẹnẹ ka salary ana rụta ana wọrọ ka e pay avaba anị vị ọnọnị vaa mẹ. Dị asa nyị ẹngwọkatan Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ̀ dọ eziza ahụ yị. Hey, ebira, ọ sị ngwa enyezune o, enyezune ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị, ọ rẹ zị vẹ o, ọsọnị ọnọnị ohine, ọ kụrọ ẹgẹngụ, dị ọ bara ẹma gara uze hi avaba ẹkụra nị, mẹ sị ka mẹ sị yẹ obooro anị, ẹnẹ ịva ana vị ana vana maanị sị eto irenyi-irenyi vọ ọvịdị awụ nịnị, a vị ebira avabẹ, ana hụụnị iruku ẹbanyị ikonyara vẹ, ana hị́ ọm The Kogi Google Production, wẹ sị ka wa dọ ọm fọọmụ enyezune ana vẹ oze anị, re kẹnẹ ka wa nọ ịnị website The Kogi Google Production, ana vị www.thekogigooglprd.com, du we re kẹnẹ ka wa download form awụ, du we register ịzọọ, du we fill anị, avaba secondary school ene hi etebira, wa nị nyị ọm form ọnọnị tị nani, ana ahịka ka wa nyẹngụ na dọ, boro anị achuchu ẹhị wa sị dọ form awụ, ọ vị kẹnẹ ka wa sị ọnịpaapa, wa dọ 100,000, wa sị ọnịpọhụva, wa dọ 70,000, wa sị ọnịpọhụta, wa dọ 50,000, hụụnị 18 years na ngụnị 25 years kẹnẹ, ẹ vaa zụ kụpa ịnị ọm enyezune ana vẹ anị. Ọ vị ka irenyi-irenyi vị ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Dị ebira avabẹ rẹ nyị ọtị na ẹnị ka ẹnị vaa sị 10,000 naira yị 10 participants ana ahịka ka ẹ vịdị vẹ, ịnị aza ana ahịka ka ẹ zụ nyị ẹzẹ, ẹ zụ kụ́ ẹnya hi ẹngụ, dị ẹ jị ahẹ nị, avọ nị. Hụụnị ahọ ịmẹ, va ngụnị ẹngwọmẹ àti sojẹtẹ, va ngụnị ịrẹsụ amohi, va kị epezueyi àti amẹmẹ wọrọ ka mẹ da sị ẹkụra nọ ọvịdị. Ebira avabẹ vaa sị zụ nịnị, ịsa amohi ọnịrị ọdọvịdị ẹkụra aa mẹ, ọnịrị ịsa aza ee sì ka mẹ nị. Avaba anị vị ọnị vaa sị vụrị dị yaa kà ịrẹsụ Ebira Avabẹ TV ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Jụ zị ịrẹsụ koko etoro ọnọnị. Ebira Avabẹ, yaa vabẹ, dị nyị oyisẹ ẹngụ dị yaa nọ ọvịdị. Night concert is the secret of cheap viewing. All you have to do, just get your decoder, any free-to-air decoder at all, and tell the installer to track it to Night concert. So you get all your latest news from there. It's not only that o. Entertainment o, Hausa programs o, sports o, even news from the villa and plenty plenty other things. And I've been burning my money on that company from Southeast Africa or Northeast Africa or somewhere. I'll be back. I'll be back. Where are you going to? To get my decoder, of course. It's switchover time. Nigeria Communications Satellite, NigComSat. It is viewed in about 38 countries. No subscription. Just buy the free-to-air decoder. Be part of this, and you have access to Clearview Television 24 hours, 7 days. Ebira ọ sị ngụ ẹnya zune o. Ẹnya zune ọnị maanị sị vọ ọvịdị awụ nịnị, ọ rẹ zị vẹ o. Ọsọnị ọnọnị ọ hine, ọ kụrụ ẹgẹngụ, dị ọ bara ma gara uze hi avaba ẹkụra nị. Mẹ̀ sì ka mẹ sị yẹ oboro anị, ẹnẹ ịva ana vị ana vana maanị sị eto irenyi-irenyi vọ ọvịdị awụ nịnị. A vị ebira avaba ẹ, ana hụụnị iruku ẹbanyị Ikonyara vẹ, ana hị́ ọmị Dikoki Gọgụ Production. Wẹ sì ka wa dọ ọmị fọọmụ ẹnya zune ana vẹ oze anị. Re kẹnẹ ka wa nọ ịnị website Dikoki Gọgụ Production, ana vị www.dikogigọgụprd.com. Di we re kẹnẹ ka wa download fọọmụ awụ, di we register ịzọọ, di we fill anị. Avaba secondary school ene hi ẹtẹ ebira, wa nọ ịnyị ọmị fọọmụ ọnọnị tụ́ ịnị anị, ana ị kaka wa nyẹngụ na dọ. Pooro anị Achuche hị́ wa sị dọ fọọmụ awụ. Ọ vị kẹnẹ ka wa sị ọnịpaapa, wa dọ 100,000, wa sị ọnịpọhụva, wa dọ 70,000, wa sị ọnịpọhụta, wa dọ 50,000. Hụụnị 18 years na ngụnị 25 years kẹnẹ, ẹ vaa zụ kụ́ ụpa ịnị ọmị ẹnya zune ana vẹ anị. Ọ vị ka irenyi-irenyi vị ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Dị ebira avaba ẹ rẹ nyị ọtị na ẹnị ka ẹnị vaa sị 10,000 naira yị 10 participants ana ị kaka ẹ vịdị vẹ, ịnị aza ana ị kaka ẹ zụ nyị ẹzẹ, ẹ zụ kụ́ ẹnya hi ẹngụ, dị ẹ jị ahẹ nị. Avọ nị. Anyị ehini na nda ya ni bia, wa sẹsẹ vịrẹ fọọmụ koko etura wa kẹnẹ ka ebira avaba ẹ ẹ kụkụ vọ wa wụ nịnị. Ụmẹ ẹnị ẹnẹ ya sị sị ọmị ịyọgẹ ẹnị vọ ọvịdị awụ nịnị, yị ozi ịrẹsụ Clearview TV àti NTA. Ọgụ ahụta ini ịyọga ya jịn ọ vị kẹnẹ ka ozi ẹwụ nịnị Amohi Governor Yahaya Adoza Bello ọ vịdị sị ọkatịtẹ mẹ yị avaba ohiaja ohiaja ene hí ọmị ATM ebira ka ọgụmvọ ana vọrọ ka ọnị ọ̀ mẹ ịrẹfọm udi ọnọnị nana ọnị vaa mẹ agụvị dị ẹnị re kẹnẹ ka avaba ịrẹsụ saka-saka a nyẹngụ kata àti avaba ohiaja ohiaja ẹnẹnị ene hi ini okokoro dị ọzọzọ re kẹnẹ ka avaba ana vọrọ ka aa mẹ ini okokoro aa mẹ. Dị ọ va kà ka ọgụmvọ ọnọọ ọnọnị aa sị vẹ yị wa boro anị ọ vị ka oni o sì ka ẹ mẹ̀ sị rị aanị, ẹnị ẹ̀ẹ sị ahụ zịịzị. Ọ màa mẹ ịmẹ irenyi-irenyi, dị ọnị rẹ va kà ka ọnị ọ̀ re dere ọnị ọ̀ nọ ịnị ọmị ịrẹsụ anị ana vị ọmị ehebe. Dị ọ na ohiaja ohiaja ẹẹta ana vana sị rị ịzọọ, dị a kụ́ ọmị moto vẹ ka à sị yị wa nị. Yị ozi ịnị ụvọ ọmị ozi ẹwụ nịnị ana vị DG ị Government House, Adaị Shaibu Oricha, ọnị gọvanọ ka ọ̀ jẹ udi yị ọnị ịhị ọnọọ, dị ọ sị ọmị ọtụragiri moto, dị ọ sị yị wa nị. Jẹẹ dere, ya sẹ nọ ịzọọ dere, di ye ne re ọmị, a mẹmẹ mẹẹ mẹ nịnị. Avọ nịnị. I want to appreciate you too for coming. Just it's an impromptu information that you just got and you try to key in. I actually appreciate you, ma. So I want to hand over these particulars and the key. On behalf of His Excellency, your son, your brother, and a very true son of yours, we present this to you. It's a show of his love for you. It's a show of his care for you. And I want to believe that you will encourage the rest of the clan to give him the maximum support that he demands. Amen. Congratulations. Thank you very much. God bless you. Dị ọ sị moto na sụ anị ọ ka wa sị ọ, ẹwụ rẹ sị na rụsẹ. Ẹ hú sị da ka ini ehebe ọsọnị ya. Ika ụsọ ika ngwazi. All right, asị ngwazi ya nọ. Inshallah. Asa hi agụvị ka gọvanọ nyị ịsa ọrụrụ-ọrụrụ tị nị ọvịdị ana na mẹ. Agụvị ụsa ana yọ ọvịdị anị ka ọ dẹ ngwa, abịa nyẹ ngwazi ọtẹ lafia. To ma sị ọ, dọ ọvịdị, dọ sị ọ, ọ sị ọ, ka rụọ Adagutu. Ohomorihi ọ̀ dẹ duva. Àmín. Ohomorihi ọ̀ vaa rẹ kụ yọ nị. Àmín. Ohomorihi ọ̀ vaa rẹ kụ yọ nị ọdọ fita. Àmín. Alhaji Yahaya Adoza Bello. Ozi vere vere. Ọnị ọ vị ụkata yị, ọnị sị jẹ na na jẹ. Ọnị ọ vị ụkata DG. Yes. Ụhị ọ yà nyị ọ. Àmín, àmín. Ọ mẹ̀ ka sị ụhị nyị ya. Ka ọ nyị vị ehebe akọdọvịdị. Dị ọ vara adọvịdị anị. Ọza ẹ va du kina nị nwẹtẹ. Àmín. Ụkọ wa nọ ị vẹ ẹngwọọrọ ọ ra vẹ vẹ. Àmín. Ọ ra vẹ dọ ra nị president. Àmín. Ẹbọ iku ma mẹ. Adai, ẹngwọọrọ wa sị sọọsị. Àmín. Ihun okwere wẹ va yori. Àmín. Ọ va wa sị. Wana kụ abẹ n'ebira agụ. Ma tụrụ ma ọ bụ ni mọ nọ ajụjụ ẹngwọọrọ a vị nị. Inyima anị. Muri ọ mẹ. 4 years na wọ. Domori ra sị. Ebe va yọ gọn ka. Ana ma sa hi gọvanọ. Ete bẹrẹ va sa hi gọvanọ. Barka. Governor ayị, ọ̀ọ̀ jị oze, ọ̀ọ̀ jị avọ ịzọọ, ọ̀ọ̀ vaa sị, ọ̀ọ̀ jị oze ẹbẹẹba, ọ̀ọ̀ jị oze ne tee sụ ẹngwọọrọ aa vẹ yọ. Ohomorihi ọ̀ dadu wa. Ẹma vị His Royal Highness Audu Usman Taro Akamadi, Ozi Ehebe Clan. To, maa kụ́ Ohomorihi ohinọyị avọ, ana jẹ ẹkụhị ayị nị ka ọnị aa mẹ ọyịza ọnọnị yị mị, maa kụ́ avọ, dị mị kụ́ Excellency, oni Ohomorihi tụ́ ka ọ̀ mẹ oze ọnọnị, dị ọ̀ sị hị́ mị ịrẹha, Ohomorihi ọ̀ navọ ọnị ọ̀ tana iwe, Ohomorihi ọ̀ mẹẹ yọ tụ́ ịnị ọyịza. Ohomorihi ẹ vaa mẹ ụhịị nyị ọ. DG Government House ana vị ọnụtụ anị, ana kụ́ ụtụ ọnọnị, Ohomorihi ọ̀ navọ ọ̀ mẹ ẹngwọọrọ yọ. Sị ẹ̀ẹ sị ụvọ tụra ọyịza, ọyịza ọ vaa vị yị wa nị. Ayị amị ọ hine ẹtẹẹtẹrẹ, ịsa ọnọọ maanị, ọ vị ọnya oni Ohomorihi vị ọnya, Ohomorihi ana aa nọ oze yọ tụ́ ịnị ọyịza ọyịza. Ẹ vaa zị gẹrị vị, tẹ wụ nị ụvọta ụvọta ana aa mẹ̀ ụkọrọ Ohomorihi ọ̀ mẹ ọyịza yị wụ nịnị. Ohomorihi ọ̀ dadu wa. Ovo ịsa Ohomorihi, dị Ohomorihi ọnị kà ka oze ọ̀ rị ohinọyị. Và nyị ịsị o re ịrẹsụ anị dị ọ va sị ohinọyị vẹ nị. Ịnọyị vị ọnya oni Ohomorihi vị ọnya. Ụsẹ aa daa zị, oze ọ mẹ hú oto ovide Ohomorihi. Ọ vị ọnya oni Ohomorihi vị ọnya, ẹpọchị ọza ẹdụ, vaa varẹma rị ẹngụ ẹngwọọrọ nị. Vị ọ mẹ̀ ịsa nị, ịsa ọnị ọza mẹ ya sị saasa nị, ya kụ́ Ohomorihi avọ. Ka ọ̀ mẹ̀ rị ẹngụ ka ya na ya sụ ara ẹngụ ẹngwọọrọ, di o tụ́ oze yi, di o mẹ nyi nị. Dị ọ rẹ sị ịsọrọ ụsẹ kà eyi ohinọyị ya dọ wa nị. Oze ọ sị ohinọyị yẹ, u yi Ohomorihi avọ nị. Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ kà a ịrẹha hu navọ. Ohomorihi ẹ vaa mẹ ụhịị nyị ọ. Ịrẹha Ohomorihi, His Royal Highness Usman Balogun Taro Aduso Ehebe. Ohinọyị ọnọnị, m maa zụ ka ẹnị ẹ vị Ohomorihi okpomi kụ́ gọọmenti Kogi. Ya kụ́ Ohomorihi avọ. Ma kụ́ Alhaji Adoza Yaya Bello avọ, ana sị ụmọtọ ọnọnị kà sị mị. Abizi ẹnị ọ ka ịnị ọza vị Ohomorihi ọ rẹ vaa mẹ yọ nọ. Agụvị ka ọ raà hị́ mị ọza ka ọ̀ yẹ ka ọza mị vị nị, and ịjọva anị ọnọnị ene ee sì ụpọ ụva ẹngwọọrọ ọ vị yọ nị. Ọ̀ọ sị ịrayị ịnta anị mẹ, ọ na sị ọza tị ịzọọ dị ọ rị mị ịrayị ịnta anị nị. Ịnị ụkata Ohomorihi, ụhị ẹyị vaa nyị ọ, ụhị ẹyị vaa nyị ọ. Ọ̀ọ varẹma rẹ rị ụpọ ụva, wa ka dọ ịza mị rẹ banyị hu anị. Ehebe ọnị ọ kwẹẹtẹ hụụnị anị vẹ vaa gụ ọ. Ẹtẹ Ebira ọnị ọ kwẹẹtẹ hụụnị anị vẹ vaa gụ ọ. Ẹtẹ Ikogi ọnị ọ kwẹẹtẹ hụụnị anị vẹ vaa gụ ọ. Ohomorihi ọ̀ navọ kụ́ ọgụ, ọ̀ sị ayamba ẹngụ anị, ọ̀ sị ụkata ẹngụ anị, ọ̀ sị ụbanyị ẹngụ anị. Ohiku anịkabọ ọ̀ jẹẹ pe, ohiku anịgara ọ̀ jẹẹ pe, ohiku anịbira ọ̀ jẹẹ pe, ohiku ada anị Ehebe ọ̀ jẹẹ pe, ohiku ẹnyị anị Ozudu ọ̀ jẹẹ pe. Ụhị ẹyị vaa nyị avọ ọnọnị aa mẹ̀ ụkọrọ, Ohomorihi vene vee sere wa vabẹ, Ohomorihi vaa kụ́ Ehebe gụ, ọ vaa kụ́ Ebira gụ, ọ vaa kụ́ Kogi gụ yọ, ọ vaa kụ́ Nigeria gụ yọ, ya kụ́ avọ ẹtẹẹtẹrẹ. Ịrẹha Ohomorihi, the Selu Obaro. Ovo ịsa Ohomorihi, ị mẹ̀ sị ọyịza vaa nị, ọyịza ị raà sị varẹma na ngụ eehi nị. Ya kụ́ navọ ẹtẹẹtẹrẹ. Ohomorihi ọ̀ dadu wa nị. Ohomorihi ọ̀ navọ ọ̀ zụ̀ oze huna nị. Ẹ ka avaba ẹngụ ịsa ọnọnị anị ọ vaa mẹ nị. Anị ọnịvị ayị yi ọsọọ, mẹ vịdị sị ahụ kú ọ nị. Ohomorihi vaa mẹ ẹngwọọrọ vee tù ọ ịnị anị. Ẹ vaa nyị ẹngụkata. Ụpọ ahụ ọnọnị ọ̀ọ vẹ, dị ọ mẹ, dị ọ vị ịrayị ịnta chachacha. Ọ̀ọ sị ọ mẹ dị ẹ kù di ana rẹ banyị hu ọsọnị ọ va na nọ. Ọnatụboro anị ọ vị ka ya na dere dị ya na hụụnị ụvọ ọza ana ahịka ka ada ayị Amohi ọ sị jẹẹ ka ọ̀ sị imoto ọnọnị yị Ohiaje Ohiaje ọnọnị ana vị ada ayị Shaibu Oricha ana vị DG Government House dị ya hụụnị ụvọ anị dere dị ya rẹ wụ ajuwe ọnị ọ̀ọ nyị ọyịsị yị ọpẹpẹzweyi. Ẹma vị DG Government House, ana sị ịpọ Government House, ana mẹ̀ ụkọrọ yị Amohi ayị ana vị governor. Ịsẹ mẹ ẹnẹnị ọnị ọ ajị nị, ọ vị ọkatịtẹ ọnị ọkatịtẹ, ọ mẹ̀ va ngụ nọ ịjọva ọnọnị. Ka avaba ana ahịka aa mẹ ude ozi ẹtẹ ana aā traditional rulers, ana vị ohinọyị tụ́ aha, ka ọnị vaa mẹ wa ayị ohine, ọnị vaa re wa dị ọnị sị ọ tụ́ di ọnị ka sị wa tụ́. So, ọ màa mẹ̀ ịsa ọnọnị, ohi ayọ ịzọ hụrẹ vẹ, ọnị ọ vị ịrẹsụ anị ana vị Ehebe nị. Ma rẹ kụ́ governor avọ. Ịsa ọnị ọ kà mẹ ka ya sị ọọ mẹ, ọnịrị aza ẹnẹnị ana vaa dụ imoto ẹnẹnị ajị naanị, ayị nọ ohine pataki. Tọ dẹrẹ ba du ayọ nị. 8 years, 4 years ana vọ, aa mẹ gụ 4 years ọnị ọ sị ana dọ 8 years. Ta ẹnị ana jẹ ịrẹma, ẹnị ana eehi, dị ẹnị ana dá ịpẹ yị aza, especially Anebira nị. Ka ẹnị avọ ẹ jẹ ịrẹma. Ẹ vaa gụ sị imoto yị wa. Agụvị Anebira, ka ịrẹha ọnọnị ya sị ọ rị da. Avị ya rị otu ẹtẹ. Ohomorihi vaa sị avaba anị yị mẹ. Nigeria, a country blessed with a vibrant youth population, a grossly underutilized youth population. What are the challenges of youth development? What are the solutions? As a youth, what are your contributions to national development? Ensuring you become one of tomorrow's leaders of a greater Nigeria. Answers to these questions and the X-ray of burning youth development issues are our focus on Word for Youth. Word for Youth. It is what it is. Word for Youth, the program that seeks to address Nigeria's youth development drawbacks. It's time to do away with cheap talk. It's time to get down to brass tacks. Create the foundation for a better Nigeria on Word for Youth. Coming soon on this station. Word for Youth. It is what it is. Anya hi nịnị anda ayị Anebira. Ụvọ ịsị Ohomorihi ana ka ụmẹ ya nịnị, ịdayị ajịn ọzọ ịvị nọzẹtẹ. Dị mị kà a wụ nị ka wee sì ka wa nọ, wa jẹrị ẹngụ awụ, wa jẹrị ịrayị, wa dà irehi, wa sị ohu, wa dà rẹ, wee sì ka ebere wụ nọ na gẹtẹ dà abọ ọzọza ọwọ. Wa na yị zụ hị́ ọm ịnọmba oni were ọvịdị okoko etora yaanị. Ya wụ ohi, dị hị́ wụ, dị yẹ amẹmẹ wụrụ ka ẹrẹwụ ọ mẹẹ gẹn. À vị ka ịsị wee sì ka wa kà, à vị ka ịrẹyị ọnị yaa kà, wee sì ka we tụ́ ohi tụ́ nị. Nọmba ọnọọ wa hị́ hị́ nị, Gmail ayị, dị ọ yà ịzọọ. Wẹ rẹ rẹ va zụ kụ́ pa, di we re jị ozi reform okoko etore. Dị ụ yẹ ka ẹnẹ ka ya nyị YouTube channel ana vị Ebira Vabẹ TV. Wa nịnị anị, irenyi-irenyi ọnị ya kụ sị nyima vịdị aa mẹẹ vẹ, di we re. Ana wụrọ ka wa yẹ, dị wa yẹ nịnị anị. Ẹmị ozi ẹwụ nịnị Sani Ahmad Tijani ọnị ụyẹ tụ́ ini T-Bright, ma kụ́ wụ nịnị pataki. Ọnya avọ ana vị ozi mọmọ ka ma kụ́ wụ nịnị yọ nị yo. Dị ọzọzọ re kẹnẹ ka ọzọzọ ọ sị ọm, ayị ọnẹtẹ, ayị ohine, ọzọzọ ọ sị kẹ ẹngụ anị ayị, dị ayị ọzọza ohine, dị a sa nyẹngụ kata nị. Avọ nịnị, ọ rẹ dị hịnta jị nị.